Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv Dab Neeg Hmoob zoo siab kawg nkaus li, uas yog kuv Dab Neeg Hmoob tseem muaj lub fwv tsam, lub caij nyoog zoo, rov qab los mus npaj tau zaj dab neeg Yaj Tuam ntu 215 no. Mas nyob li Yaj Tuam ntu no los kuj yog ib ntu uas kuv Dab Neeg Hmoob npaj tau nyuaj kawg nkaus li. Yog ib ntu lom zem thiab zoo mloog txawv thiab txaus ntshai. Yog li no kuv Dab Neeg Hmoob kuj npaj tau ob peb lub ntsiab lus nyob rau hnub no, yuav coj tuaj tham sib txuas zws tsim kev lom zem laug lub sij hawm caij nyoog nyob rau saum huab cua no li me ib me ntsis tom ntej no. Mas kuv Dab Neeg Hmoob vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg, tsoom saib thiab tsoom mloog, nej txhua tus ho yuav ua lub siab ntuj ntev es los nrog kuv Dab Neeg Hmoob peb koom thiab soj mloog nyob li ntu no thaum pib kom txog rau thaum xaus, seb kuv Dab Neeg Hmoob yuav muab Yaj Tuam ntu no tham tau lom zem thiab zoo mloog txawv thiab txaus ntshai mus los zoo li cas thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li no, cia kuv Dab Neeg Hmoob muab tham thiab muab pib xws li tom ntej no. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog uas yog thaum Yaj Tuam thiab nws tus phooj ywg Maum Pham Soob Ntxawm nkawd muab xub ke thiab nkawd tuaj mus yos nyob rau zaum ntawd, mas nkawd yeej tsis coj leej twg li, nkawd ob tug phooj ywg no, nkawd tuaj nkawd ob leeg xwb. Yog li no nyob rau hnub ntawd nkawd muab xub ke nrawm nroos tuaj mus dhau plaws ntawm lub roob uas yog lub roob lawv hu hais tias roob Dais ntawd. Nyob rau ntawm lub roob Dais Ntxees Pho sab nraud, yog li no nkawd ob tug kwv tij Maum Pham los yog ob tug kwv tij kwv npawg no, nkawd tuaj ntawm lub zos Tsua Luv tuaj mus txog rau puag nraum qhov chaw zos. Lub sij hawm ntawd twb tav tau lub hnub qaij nroos rau puag pem npoos ntuj lawm. Yog li no lub sij hawm thaum hnub qaij nroos rau puag pem npoos ntuj lawm, Yaj Tuam thiaj li hais rau nws tus phooj ywg uas yog Maum Pham Soob Ntxawm hais tias, Ob phooj ywg lauj, nyob rau hnub no mas tab tom lub sij hawm no kuj yog ib lub sij hawm zoo thiab, yog li no kuj tsis tau lig pes tsawg, tsiaj los yuav tsis tau tawm. Yog li no cia wb txiav ob peb tug nyuag ntoo no ua khaum ib lub nyuag tsev pheeb suab rau ntawm qhov nyuag tiaj tsawb no tso. Nyob rau ntawm no ua ib qho nyuag tiaj tsawv lawm ces cia wb khaum tsev nyob rau ntawm no, thiab thiaj muaj dej nyob ze rau ntawm no yuav nqa ua mov thiab nqa siv los thiaj yooj yim. Yog li no lub caij nyoog ntawd Maum Pham Soob Ntxawm thiab Yaj Tuam nkawd ob tug no thiaj txawm txiav tsuag tsuag tau ob peb tug ntoo coj los mus txhos tsuag tsuag ua tsev pheeb suab. Thaum nkawd ua kiag tau lub tsev pheeb suab vov nplooj tsawb ua dog ua dig, thiab nkawd kuj los mus pua nplooj tsawb nyob rau hauv. Nkawd txawm muab nkawd ob lub nra coj los mus txo kiag rau hauv tsev nplooj tsawb, nkawd kuj los mus zaum sib tham. Yog li no Yaj Tuam thiaj li txawm hais rau Maum Pham Soob Ntxawm hais tias, Nyob rau ntawm lub hav zoov no, ua ntej wb tuaj txog rau ntawm no mas wb yeej pom hneev taw npua teb hneev taw mos lwj mas tshiab tshiab qub qub rau ub rau no xwb. Yog li ntawd ntxim li nyob rau ntawm thaj chaw no mas yuav tsum muaj mos lwj xwb xwb li nawb. Yog li no tam sim no wb twb ua tau chaw lawm, ces wb muab wb cov mov su coj los mus noj ob peb kaug kom tuav plab tshaib tso. Koj ho nce qhov no raws vos hav no taug dej no nce toj lawm pem, kuv ho ntxees qhov no mus rau puag tom dawm tom tw tsua tod seb ho puas pom mos lwj nyob rau qhov twg. Lub sij hawm ntawd nkawd txawm muab nkawd cov su uas yog nkawd ntim puag nram tsev tuaj coj los mus thau noj tsuag tsuag. Thaum nkawd ob tug no noj cov su ntawd tsuag tsuag tag nrho, nkawd kuj ntov pob ntoo ua ntej nkawd yuav noj lawm thiab. Ces lub caij nyoog thaum nkawd noj tag nrho, hnub tab tom tshuav kiag li ib hlua nyuj ntau rau pem npoo roob. Thaum no Yaj Tuam nkawd sawv daws, Yaj Tuam thiab Maum Pham Soob Ntxawm thiaj li nce toj kiag taug dej nce toj ntawd rau puag pem vos hav lawm. Ho nyob li ntawm Yaj Tuam ces txawm kwv Yaj Tuam rab phom Hmoob ntev cuaj dos ntawd, Ces cia li ncaim nplas ntawm uas ntug tsev pheeb suab qhov chaw so ntawd rau puag tom dawm lawm lauj. Thaum lub sij hawm caij nyoog uas yog Yaj Tuam mus rau puag tom dawm tod, Yaj Tuam kuj txawm los mus pom ib lub poov nyob rau puag tom dawm tod, mas nyob li ntawm lub poov ntawd yog ib lub poov uas yog muaj tsiaj muaj txhuv npua teb mos lwj kauv los mus noj thiab haus coob nyob rau ntawm lub poov ntawd. Ces lub caij nyoog thaum no nyob li ntawm uas yog Maum Phaj Soob Ntxawm los Maum Phaj Soob Ntxawm kuj los mus ncig ntawm vos hav ntawd rau puag pem, yeej pom hneev taw npua teb, hneev taw kauv, mas yeej tsuj lwj ntxaws thiab dej mas yeej nro nplis, pom loob tswb taug dej nce toj los kuj muaj. Ces lub caij nyoog thaum no ua cas Maum Phaj Soob Ntxawm nyuam qhuav taug taug dej nce toj ntawd txog ntua pem toj xwb ua cas twb hnov suab phom nrov nkig nkuav nyob rau puag tom dawm tw tsua los lawm. Yog li no Maum Phaj Soob Ntxawm thiaj xav zoj tias, Aub, ntshe yog npawg Yaj Tuam tua tau tsiaj dab tsi lawm ntag, ua cas nws yuav mus ncaj ua luaj es nws txawm xub phom nrov tshaj kuv lawm. Yog li no Maum Phaj Soob Ntxawm thiaj li ncaim nplas taug dej ntawd txog ntua rau pem toj, ua cas hnov quaj xiv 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 no rau saum ib tsob nyuag faj khaum tsis siab pes tsawg. Maum Phaj Soob Ntxawm mas ua twb zoo saib saud no, ua cas muaj txog li ntawm peb plaub tug nraj, mas cov laus mas dawb paug xwb ntag, txawm tas zog noj txiv faj khaum yeej tsis nco qab saib nyob rau hauv kwj deg hauv no li. Mas nyob rau hauv no rau saum tsob faj khaum mas tab tom ib ncua phom, tiam sis mas nyob rau ntawm lub hav zoov ntawd no ces ho tsis muaj leej twg mus yos txog nyob rau ntawd li ces ua rau tej tsiaj yeej tsis ntshai tib neeg li no na. Yog li no thaum no Maum Phaj Soob Ntxawm thiaj li xav zoj tias, Ab, tsis ntsib tsiaj loj li ces cia li kav liam tua tus nraj no tau noj tso. Maum Phaj Soob Ntxawm txawm cia li tso qoo qoo rau saum tus lau nraj dawb paug saud nyem tib teb nkig nkuav tag nrho. Ces tus lau nraj saud txawm cia li fiav si thij rhuaj thij rhuaj poob thav rau ntawm Maum Phaj Soob Ntxawm ib sab. Maum Phaj Soob Ntxawm ceev nrooj mus txog ntua khaws nkaus tau no teb ua nws tus nraj ntawd hauv siab mas tawg tag li. Yog li no lub caij nyoog ntawd Maum Phaj Soob Ntxawm kuj txawm ncig ncig ntawd rau tom ntej los kuj tsis muaj txiv dab tsi li lawm, tsuas yog muaj tib tsob faj khaum ntawd thiaj muaj txiv. Nyob rau hauv lub hauv paus faj khaum kuj muaj cov tsiaj loj los mus xwv noj nyob rau hauv lub hauv paus faj khaum ua dog ua dig thiab. Yog li no thaum ntawd Maum Phaj Soob Ntxawm twb rov qab los mus txog rau nram rhawv xyo, lub hnub twb poob qho kiag lawm. Maum Phaj Soob Ntxawm kuj los mus nqa dej tsuag tsuag thiab ua hmo muab tus nraj ntawd hlab dej kiag thiab muab dob tseev kiag coj los mus haus ua hmo tos Yaj Tuam. Ua cas tib pliag zoj tav tau lub sij hawm yuav txog rau thaum qaib nce chaw pw xwb, Yaj Tuam txawm los tib tug xyu kuj kaub thiab los tib tug zoo nkaus li sab sab kawg nkaus, los tom npoo laj los mas ib sij xyu ib suab. Ua cas thaum Yaj Tuam los mus tshwm plaws, Yaj Tuam ev tau teb tug kauv ntag. Mas tus kauv ntawd yog ib tug thais kauv. Yog li no Yaj Tuam mus txog rau tom dawm tw tsua xwb ces twb los mus haus poov, Yaj Tuam thiaj tua tau. Thaum no Maum Phaj Soob Ntxawm thiaj li hais rau Yaj Tuam tias, Ob, kwv tij, ua cas koj yuav mus mam ua luaj es koj txawm siv tua tau ib tug thais kauv lawm? Ho kuv ces nce toj qhov no rau puag pem taug dej mas hneev tsiaj mas yeej log laig thiab pawg pes lug, tiam sis mas yeej tsis ntsib ib tug tsiaj loj li, tsuas yog ntsib tib tug nraj no noj txiv faj khaum, ces kuv cia li tib kaus tau tus nyuag nraj no coj los wb ua hmo xwb. Yog li no thaum no Yaj Tuam thiaj teb rau Maum Phaj Soob Ntxawm hais tias, Ab, txawm yuav tau li cas los yeej yog wb ob leeg li tag nrho. Txawm koj tua tau kuv tua tau los yeej yuav tau ib yam nkaus li thiab yuav muab sib faib. Yog li no nkawd txawm cia li noj hmo tsuag tsuag tag nrho. Lub sij hawm ntawd thaum nkawd noj hmo tag nrho ntawd, nkawd txawm cia li muab tus kauv ntawd tseev tsuag tsuag ces txawm ua kiag ib lub txuav ntxaij qha ntag no na. Thaum nkawd ua lub txuav ntxaij ntawd qha kiag cov nqaij kauv ntawd ces ua cas tib pliag zoj thaum ua lub txuav ntxaij qha cov nqaij kauv ntawd es cov dej ntawd nrog tij tauj tij tauj tij tauj rau hauv lub qhov cub kuj tsis luaj twg. Tiam sis mas ib pliag ces nkawd twb nkees tav tau sij hawm ib tag hmo lawm. Yog li no lub caij nyoog ntawd ua cas Nyob rau lub sij hawm ntawd txawm cia li zoo nkaus li nkawd txawm cia li nkees nkees tas zog li lawm. Yog li no nkawd xav hais tias nkees dhau lawm ces cia rauv taws kom loj loj tso kom qhuav tsuag tsuag nkawd yuav pw. Nkawd txawm cuam taws ntws ces txawm tsis nco qab saib no ua nplaim taws los mus yaim ib qho nqaij kauv nyob rau puag tom ntug ces ua cas tos nco xwb ces cua fiv laws ho tsw nqaij kub hnyiab ntxiag ces cua fiv laws ho. Lub sij hawm caij nyoog ntawd mas ua rau cua fiv laws ho zoo nkaus li ib ce sawv pob qav kaws zom zaws lawm ntag. Yog li no ua rau Yaj Tuam thiab Maum Phas Soob Ntxawm nkawd tsim dheev tsis tsaug zog li lawm ntag lauj. Rau qhov cov cua ntawd mas tuaj tej nthwv txias zias thiab tuaj tej nthwv cua zoo nkaus li pob qav kaws ib ce mas sawv zom zaws lawm ntag. Thaum no ua rau Yaj Tuam nkawd xav zoj hais tias, Ub, ntshe tsis qoos xwm lauj, ntshe yog nyob rau ntawm thaj chaw no muaj tim tswv nyob lawm thiab. Yog li no cia ua li no lauj, saib seb yog muaj teeb meem dab tsi. Nkawd thiaj li txav zog tom ntej xyuas tsuag tsuag nkawd cov nqaij no ua cas muaj ib tug nqaij hle ntawd, nkawd muab tso saum lub txuav ntxaij es qha ntawd poob qis zog ces nplaim taws los mus yaim thiab kub tau tus nqaij ntawd. Ua rau tus nqaij ntawd kub hnyiab thiab tsw hiav ntxiag npaum nkaus li yus ci nqaij lawm. Mas nyob rau niag hav zoov hav tsuag loj loj li ntawd ces tej tsiaj qus no tsis muaj neeg caum tsis muaj neeg tua ces tej tsiaj qus no yeej tsis ntshai ces noj nplooj hmab nplooj ntoo los muaj zaub ntau tsav ntau yam. Ces kuj ua rau tus tsiaj rog rog thiab ces roj ces npau xi txhij txhej xwb thiab no na. Ces nyob rau lub sij hawm hmo ntawd ces ua cas cua fiv laws, nkawd muab qhov nyuag nqaij uas yog tus thaim kauv ntawd tshem tag los, cas txawm pheej cia li tsis ntsiag qhov uas yog cua fiv laws ntawd thiab. Tib pliag zoj ntawd xwb ua cas txawm hnov ua kiag ib lub suab maum npua dhuas zoo nkaus li dhuas qhauv ntag. Txawm wj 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 no ib pliag zoj xwb, txawm hnov ib lub suab zoo nkaus li suab nees hee lawm tom ntej tuaj tom qhov chaw ce dej mas. Nkawd nyob rau ntawm lub nyuag pov laj tiaj tsawv ces ntxeev npho tom ntej ces yog tom qhov tus dej uas yog Maum Phas Soob Ntxawm taug nce toj rau puag pem tsob txiv faj khaum ntag. Ua cas txawm ua cuag nees hee tod tuaj. Yog li no Yaj Tuam thiaj li hais rau Maum Phas Soob Ntxawm hais tias, Ub, tsis khwm xwm lawm, tam sim no mas tus tsiaj no wb ua txhaum li no lawm mas tus tsiaj no txav los ze lawm. Yog hais tias thaum lub sij hawm wb hnov es yog ua nees suab nees suab npua li no mas yuav tsum yog dab phim nyuj vais lawm xwb lauj. Cia ua li no, cia wb muab ob peb lub kua txob hlawv seb puas mloog, yog hais tias mloog lawm ces kav liam, yog tsis mloog ces wb yuav ua li cas los mam ua dua lauj. Ces Yaj Tuam nkawd txawm muab tau peb plaub lub kua txob qhuav nyob rau hauv nkawd lub nra, nkawd ev tuaj yos hav zoov mas nkawd yeej ev kua txob puag nram tsev tuaj tib si no na. Thaum nkawd muab kiag ob peb lub kua txob qhuav pov rhees rau hauv qhov cub ho ua nws pa mas auv niab ho, nkawd ces txham chij thuaj chij thuaj ntawd lawm ntag. Yog li no lub sij hawm ntawd ua cas ntsiag zog ntsiag zog xwb, txawm sim hnov txham heev heev txham heev heev nyob rau tom ntug dej uas yog tus kwj deg nkawd nqa nqa dej tod lawm, mas yeej txham zoo nkaus li yog neeg txham tod tuaj ntag. Ua cas txham txham li ntawd tib pliag zoj xwb ua ciav txawm cia li ntsiag to li lawm. Yog li no thaum ua ntsiag to ntawd nyob nyob ib pliag zoj xwb, ua ciav cua rov qab fiv laws npaum li qub lauj. Yog li no Yaj Tuam thiaj li hais rau Maum Phas Soob Ntxawm hais tias, Ub, phooj ywg lauj, zaum no ntshe tsis khwm lawm, wb twb hlawv cov kua txob no twb ntshawb twb ntsiag ntev loo no lawm, ua cas tsam no rov qab nrov quaj npaum qub thiab, zaum no mas tseem ua heev tshaj zaum thawj xub lawm thiab. Yog li no tam sim no ntshe yuav tau siv tom txwv rau. Yaj Tuam thiaj li txheev tsuag tsuag nws peb zaj khawv koob, txheev kiag nws tus nyuj tooj liab, tawm plaws qhib kiag nws lub txwm tooj liab no ua cas tus nyuj tooj liab nrov li loo li loo npaum nkaus li ib tug muv doom. Tiam sis Maum Phas Soob Ntxawm tus kheej mas yeej tsis pom li no na, tsuas yog Yaj Tuam tib leeg thiaj pom xwb. Yog li no thaum nrov li loo li loo ntawd ces zoo nkaus li lub suab dab phim nyuj vais ntawd txawm cia li ntsiag zog thiab yau zog me ntsis lawm. Thaum no Yaj Tuam thiaj txheev peb zaj khawv koob tso plhuav no, ua cas pom ib qho liab plooj zoo nkaus li tus kab tawm teeb nrov fwj ntawd rau tom kwj ha nqa dej haus tod xwb. Thaum uas yog ploj ntais rau tod tib pliag zoj ces hub cua fiv laws ntuj dub nciab xob laim pes tsiav lauj. Ho zoo nkaus li thaum ntawd mas twb tsis yog ua li nees hees thiab npua quaj lawm, npaum ib yam ntes ib tug maum npua qhuav los yog ib tug las npua es yuav noj tsiab es muab hno ntag. Quaj lub suab npua ces nrov nkoov zim li ntawd ntag. Ua cas quaj lub suab ntawd xaus nkaus xwb ces txawm hnov vij voog vij voog vij voog raws tus ntug dej ntawm cov hav tsawb ntawd nqis hav rau puag nram ub mas npaum nkaus li yog ob tug thais ntxhw sib ntaus thiab sib nplawm cov tsawb ntawd nqis hav rau puag nrad, ua nws hav xyoob hmab mas tawg plo rau puag nrad lawm. Nyob rau hmo ntawd ua cas tib pliag zoj ntev tau thaj tsam li 30 ntau nas this. Nyob rau lub sij hawm ntawd ua ciav txawm cia li ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moog tos tsis hnov ua suab sab dab tsi li lawm. Yaj Tuam nkawd nyob nyob ib pliag zoj twb lig tsawv lawm. Yog li no ua cas Yaj Tuam tus nyuj tooj liab thiaj li ya nrov fwj rov qab loo los. Thaum ya nrov fwj rov qab loo los, Yaj Tuam txais nkaus tau, Yaj Tuam ua tib zoo saib no ua cas tus nyuj ciab ntawd mas kub mas lo ntshav liab vog lawm xwb. Yog li no Yaj Tuam thiaj li hais rau nws tus phooj ywg Maum Phaj Soob Ntxawm hais tias, tam sim no ces tsis ntshai lawm lauj. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog no ces tus tsiaj phem no yeej tuag li lawm na, mas tam sim no tsis ntshai li lawm. Tam sim no ces wb kav tsij kho chaw zoo zoo es pw lawm xwb. Ua cas tam sim ntawd xwb cia li ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo tos tsis hnov ib lub suab, tsis hnov ib lub suab dab tsi qw, tsis hnov ib lub suab quaj nyob rau qhov twg, kab tua nas quaj zij qees lawm ntag lauj. Yog li no Maum Phaj Soob Ntxawm nrog rau Yaj Tuam nkawd ob tug thiaj li muab nkawd ob pob nra thau coj los tso ntawm hauv ncoo es tiag taub hau xwb. Ua cas nkawd nyuam qhuav pw zoj tib pliag zoj ntev loo xwb, ua cas nyob rau lub caij nyoog ntawd Yaj Tuam txawm cia li pw kiag thiab ua npau suav hais tias, o, ua cas Yaj Tuam pw pw thiab lub sij hawm thaum nws npau suav ntawd mas yog Yaj Tuam mus txog rau ib lub zos txawv txawv tas zog. Yog li no nyob rau thaum no Yaj Tuam nyob rau ib lub zos txawv txawv, ua cas hnov ib co suab nees mas hee lawm puag pem hauv zos los, thiab cov suab nees ntawd mas tuaj mus tshwm plaws rau tom ntug zos mas muaj coob txog li ntawm kaum tawm tus txiv nees, yog ib co Suav rog ntag, sam nees ntws ho hnov nthe ntsuag qees puag tom ntug zos los. Thaum nthe nroo ntws los mus tshwm plaws rau ntawd, Yaj Tuam mas ua tib zoo saib no, ua cas tus ntawd ho yog tus Suav Vov Sis Toos. Tus Suav Vov Sis Toos ntawd rov qab nqa rawv nws rab ntaj thiab txheem rawv pob tsaig los txog ntua rau ntawd txawm hais rau Yaj Tuam hais tias, Ob phooj ywg, tau ntau hnub kawg lawm tsis tau ntsib koj, yog li no hnub no rov qab tau ntsib koj thiab mas zoo siab kawg nkaus li. Tiam sis mas nyob rau hnub no, yog hais tias kuv ciaj ces koj kawg tuag na, ho yog koj ciaj ces kuv kawg tuag xwb, tsis muaj dim zoo li zaum tas no lawm. Thaum tus Suav Vov Sis Toos no hais li no tag nrho nyob rau sab ntsuj plig npau suav, Yaj Tuam thiaj li hais rau tus Suav Vov Sis Toos hais tias, Es nyob rau lub sij hawm thaum ntawd koj twb txaus siab hais tias wb kev kom txuj yog kuv swb lawm no ces kom peb cia li khiav, ho yog hais tias koj swb ces koj coj koj cov tub rog nej khiav mus Suav teb no, yog vim li cas hnub no nej ho tseem tuaj caij tsuj lub zej zos no? Thaum no tus Suav Vov Sis Toos no thiaj teb rau sab ntsuj plig hauv rau Yaj Tuam hais tias, Ob, qhov koj mas kuv tsis paub hais tias yog koj tab tom hais txog dab tsi, tiam sis mas nyob rau hnub no lub zej lub zos no yuav puas ntsoog los ntawm kuv ob txhais tes xwb xwb mas thiaj tag. Nyob rau thaum no Yaj Tuam thiaj li hais rau tus Suav Vov Sis Toos hais tias, Zaum tag no kuv tso koj dim lawm, tiam sis mas nyob rau zaum no kuv yuav tsis tso koj dim yooj yooj yim zoo li zaum tag no lawm ntag. Nyob rau thaum ntawd Yaj Tuam thiaj li nqus zog nws rab ntaj thiab khiav ib sab tom no los mus nrog tus Suav Vov Sis Toos no sib ntaus sib tua. Lub sij hawm ntawd Yaj Tuam thiab tus Suav Vov Sis Toos no nkawd rov qab sib ntaus sib tua thiab sib tawm tsam nyob rau sab ntsuj plig yog zaum thib ob. Nyob rau thaum no Yaj Tuam yeej paub zoo hais tias tus Suav Vov Sis Toos ntawd yog ib tug yeej muaj txuj ci thiab muaj khawv koob siab. Yaj Tuam thiaj li nrog tus Suav Vov Sis Toos ntawd sib ntaus sib tua ib pliag zoj ntev loo no. Ua cas lub sij hawm ntawd Yaj Tuam txheev kiag nws peb zaj khawv koob tag nrho rau nws rab ntaj, pom tus Suav Vov Sis Toos ntawd khiav ib sab tod tuaj. Yaj Tuam khiav ib sab tom no mus. Yaj Tuam txiav tib teb dhau plaws xwb ua cas nyob rau zaum ntawd tus Suav vov si too ntawd lub caj dab txawm cia li poob thav thiab ntog lam rau nrad. Yog li no lub sij hawm ntawd ua rau tus Suav vov si too ntawd txawm cia li vau nrov toog tshav txuas ntsos tuag xyab hluas. Nyob rau thaum no tus Suav vov si too cov tub rog Suav ntawd lawv sawv daws mas nqa ib leeg ib rab ntaj ib rab riam thiaj li khiav zom zaws tod los mus nrog Yaj Tuam sib tua no. Ua cas Yaj Tuam laim nws rab ntaj tib teb dhau plaws xwb, ua rau cov Suav rog uas yog nrog tus yawg Suav vov si too ntawd tuaj tua lub zos Hmoob ntawd txawm cia li ntog pawg lug thiab vau pawg lug cia li tuag xyab hluas rau ntawd. Lub sij hawm ntawd ua cas Yaj Tuam hnov niam txiv pej xeem mas quaj zig qees. Yog li no nyob rau thaum ntawd txawm muaj ib tug yawg thaub laus laus tas zog. Tus yawg thaub laus laus hnav ib ce zam mas dawb paug thiaj txawm khiav khuav nram qab zog lub zos Hmoob ntawd tuaj txog ntua, txawm tuaj hais kiag rau Yaj Tuam hais tias, Ub me tub, tam sim no koj tuaj pab tau peb sawv daws tawm hauv tus yawg vov si too Suav no lub xib teg lawm, mas yog li no peb zoo siab kawg nkaus rau koj. Ces tam sim no koj rov qab mus nawb, rau qhov hais tias lub sij hawm caij nyoog no mas tab tom yuav muaj ib yam teeb meem dab tsi tshwm sim rau koj. Yog li no koj cia li rov qab tam sim no. Ua cas tam sim ntawd xwb Yaj Tuam txawm cia li tsim dheev ntag. Nyob rau hmo ntawd Yaj Tuam tsim dheev no, ua cas cua tuaj txias zias puag nram kwj ha tuaj, hnov nplooj tsawb thiab nplooj toov laj mas hnov nrov sij suaj nyob rau puag tom tej kwj deg kwj ha. Yog li no lub sij hawm ntawd Yaj Tuam nyob nyob tsis tsaug zog lawm, Yaj Tuam rov qab sawv los mus rauv rauv taws rau cov nqaij kauv no, ua ciav tib pliag zoj ntev loo, txawm cia li hnov ib lub suab tsov mas quaj nyooj lawm puag tim npoo laj tuaj tim qhov yog lub poov ntag. Yog li no nyob rau thaum ntawd Yaj Tuam xav zoj hais tias, Ob, nyob rau puag tim lub poov tid, hmo tshiab tom ntej no es wb twb yuav mus zov ua cas txawm hnov ib lub suab tsov quaj laus ntxhawv puag tid thiab. Nyob rau thaj chaw no ntshe yuav muaj tej tug tsov loj ntag. Yog li no nyob rau hmo ntawd Yaj Tuam thiab nws tus phooj ywg Maum Phaj Soob Ntxawm nkawd kuj txawm cia li pw thiab nyob rau hmo ntawd ib hmos ntsiag to, yeej tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim ntxiv lawm. Yog li no yav uas kaj ntug pom kev zim zuag xwb, Yaj Tuam thiaj hais rau Maum Phaj Soob Ntxawm hais tias, Nyob rau zaum no ces koj ho nqis qhov no rau nram qab deg, es kuv rov qab mus saib lub poov nag hmo ntawd puag tid seb puas muaj tsiaj los lawm. Yog hais tias muaj tsiaj los no ces ib ntsis yav tsaus ntuj wb pais nyob rau puag tim lub poov wb mus ua chaw zov tsiaj nyob rau tid seb wb tua puas tau ib ob tug tsiaj ntxiv. Yog li no thaum ntawd Maum Phaj Soob Ntxawm thiaj li txawm nqis raws qab deg ntawd rau puag nrad, Yaj Tuam thiaj li ncaj nraim tuaj rau qhov puag nraum tim lub poov es yog qab tw tsuas. Thaum Yaj Tuam muab xub ke tuaj txog ntua rau tim ntawm pom plaub tug hneev tsov. Plaub tug hneev tsov ntawd mas ntsiab ntsos nyob rau ntawm lub dawm roob ntawd ua av noo zaws, thiab tus tsov ntawd mas yog ib tug loj kawg nkaus, cov ntiv tes ntiv taw mas luaj nkaus cov tais vuam ntag. Yog li no lub sij hawm ntawd Yaj Tuam xav zoj tias, Ob, tus no yog ib tug tsov twm uas yog twm zeej ntag, rau qhov nws tsis yog tsov npoj, nws yog tib tug xwb. Nyob rau zaum ntawd Yaj Tuam kuj mus ncig ncig tas nyob rau tom lub poov no, ua cas nyob rau tom lub poov tod mas hneev tsov, hneev npuas teb, hneev npom lwj mas log laig rau ub rau no tshiab tshiab xwb ntag. Mas ntxim li nyob rau hmo ntawd xwb mas mos lwj thiab kauv npuas teb twb rov qab los mus haus nyob rau hmo ntawd lawm. Yog li no Yaj Tuam thiaj li rov qab nraj nraim los rau puag tim chaw no. Thaum Yaj Tuam los txog, Maum Phaj Soob Ntxawm twb tsis tau los raug kwj ha nrad los txog. Yog li no Maum Phaj Soob Ntxawm los txog, cas Yaj Tuam twb los mus rauv rauv taws rau cov nqaij kauv thiab twb los mus nte nte taws lawm. Thaum no lub hnub tab tom tawm siab li ib txhais npab rau puag tim npoo ntuj, ci ntua nyob tim npoo roob tuaj. Maum Phaj Soob Ntxawm kuj tua tau ob peb tug nas thiab ob tug yij. Lub sij hawm ntawd nkawd txawm noj tshais tsuag tsuag tag, Yaj Tuam txawm hais rau Maum Phaj Soob Ntxawm hais tias, Ua li no na, Nyob rau hnub no mas wb yuav tsum tau mus ua chaw nyob rau puag tim uas yog qhov chaw wb mus zov poov tid, mas nyob rau puag tom dawm tod mas muaj ib lub poov. Nyob rau hmo no wb pw so nyob rau ntawm no xwb, mas npua teb thiab mos lwj kauv twb los mus tsuj hneev tshiab khiv log laig tag lawm. Ntxim li lub poov ntawd yuav muaj coob heev. Yog li no wb kav tsij mus ua chaw nyob rau puag rauv, es wb yuav mus nyob zov ib hmos seb puas tau tsiaj. Yog tau tsiaj thiab ces wb thiaj tsis tau tuaj nyob ntev ntev pem hav zoov no, wb yuav maj rov qab mus tsev thiab. Maum Phaj Soob Ntxawm nkawd txawm noj mov tsuag tsuag tag ces nkawd cia li sawb sim. Tiam sis mas nyob rau lub sij hawm ntawd nkawd twb muab cov nqaij uas yog cov nqaij, cov nyuag nqaij uas kauv uas yog tus thais kauv nkawd muab qha ntawm lub qhov cub ntawd nkawd cia li muab zuag zog rau hauv nkawd lub hnab, ces nkawd cia li yawm khaub yawm tsuag ntawd cia li ncaj nraim ntawd tuaj rau puag nraum dawm uas yog lub poov lawm. Thaum nkawd tuaj txog ntua rau puag nraum lub poov uas yog Yaj Tuam tau hais ntawd ces nyob rau ib theeb tsam ob cag peb txhia txhais ntawd yeej tsis muaj poov tsis muaj dej li. Tiam sis nyob kiag rau ntawm tsob qab faj khaum ntawd txawm cia li cheev tau ib lub pas, mas lub pas ntawd kuj tsis loj heev thiab, lub pas ntawd mas luaj li ib chav tsev xwb. Tiam sis muaj muaj pob zeb ces lub pas ntawd teb lub pas dej ntshiab si hos. Nyob rau saum no ntsia yeej pom qab thu nyob rau ntawd xwb mas lub pas ntawd mas yeej tsis tob li no na. Yam tob kawg nkaus los kab hais tias ntshe yuav txij li qaum hos caug nyov xwb. Yog li no lub sij hawm ntawd nkawd saib zoj rau tom tsob nreeg vaj khaum uas yog tsob faj khaum ntawd kiag no, ua cas tus ceg faj khaum ntawd muaj ceg ntau ntau tas zog li. Yaj Tuam thiaj li txawm hais kiag hais tias, Ub, Maum Phaj Soob Ntxawm lauj, tam sim no mas wb yuav tau mus ua chaw nyob rau puag saud, es wb nyob rau puag saud xwb es kom tej tsiaj tej los mus los txhob hnov wb ntxhiab. Lub sij hawm ntawd nkawd ob tug me kwv tij kwv npawg no nkawd thiaj li txawm txiav tsuag tsuag tau ib co ntoo, ces nkawd txawm muab hmab txiav coj los mus rub cov ntoo ntawd thiab nce mus txog saud ib qho nyuag siab tsawv lawm no na. Kab hais tias yuav txog li ntawm 15 mev siab ntawd rau saud, ces nyob rau saud los rau hauv lub poov no tab tom ib ncua phom raug raug xwb. Ces nkawd thiaj li ua tau ib lub lawj dav nkaus li ib lub txaj thiab no na. Ces nkawd txawm ua lub lawj dav nkaus li lub txaj ntawd nyob rau puag saud ntag. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum uas yog nkawd ua tau lub chaw luaj nkaus li lub txaj nyob rau puag saud lawm, nkawd kuj txawm nqa tsuag tsuag nkawd tej phom tej cuab yeej cuab tam thiab tej hnab uas yog cov nqaij qhuav nyob rau hauv nkawd ob lub hnab ev nce txog ntua rau saud. Ces nkawd kuj ce tau ib raj dej los mus txog rau puag saud thiab. Yog li no Yaj Tuam thiaj li hais rau Maum Phaj Soob Ntxawm hais tias, Phooj ywg, tam sim no wb nyob rau puag saum no lawm, mas tej zaum cov tsiaj loj los mus txog ze rau hauv, yuav tsis hnov wb ntxhiab mas tej zaum nws yuav tsum los mus haus poov, tej zaum yuav tau tua na. Yog li no mas wb yuav tau muab ob txog hmab no coj los khi wb ob tug kheej rau ntawm ob ceg vaj khaum no, nyob tsam ib pliag lam tsaug zog ces plam tes ho poob mus rau puag hauv qab ntoo thiab. Lub sij hawm caij nyoog ntawd, Yaj Tuam thiab uas yog Maum Phaj Soob Ntxawm nkawd txawm nrhiav tau ib txog hmab, ib leeg ib txog hmab coj los mus zoj thiab khi kiag nkawd ob lub duav ntawd tso rau saum uas yog lub lawj ntag. Thaum nkawd khi nkawd ob lub duav kiag rau ob tug ceg ntoo uas yog nyob sib puab nkaus ntawd tas lawm, ces tab tom lub sij hawm ntawd ua cas duab tshav ntuj los luas xwb. Yog li no thaum duab tshav ntuj los luas ntawd, ua ciav Yaj Tuam nkawd nyob nyob no, ua cas txawm hnov rhij rhuaj rhij rhuaj rhij rhuaj puag tod los lawm ntag lauj. Yaj Tuam nkawd mloog mas ntxim li yog ib tug tsiaj loj ntag. Nkawd txawm mloog mloog ib pliag zoj ua cas los los ze zog rau ntawd xwb, txawm cia li ntsiag to, ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo to, tsis hnov ib lub suab sab qhov twg li lawm. Yaj Tuam thiaj li hais rau Maum Phaj Soob Ntxawm hais tias, Ab, yog ua cas ne? Ua cas twb los txog ze rau ntawd lawm, ua cas txawm cia li ntsiag moo to li no tsis hnov li cas? Yog li no nyob rau thaum no, nkawd txawm cia li nyob nyob ib pliag zoj, thaum lub sij hawm caij nyoog uas yog twb tav tau tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag, twb tav tau lub sij hawm li ntawm 6 7 moos lawm, ua cas tsis hnov ib tug tsiaj los qhov twg los li, ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moos tos. Nyob rau hmo ntawd kuj yog ib hmo qaim qaim hli, nyeej pom lub pas dej ces dawb paug nyob rau hauv. Yog li no nyob rau saum ntoo ntsia rau hauv ntug dej hauv los yeej pom nqha nrig ntag. Ua cas nkawd nyob nyob rau hmo ntawd txawm cia li tsis muaj ib tug tsiaj los li. Yog li no Yaj Tuam thiaj li hais rau Maum Phas Soob Ntxawm hais tias, yog vim li cas wb nyob rau saum no xwb es ho tsis muaj ib tug tsiaj los li lawm? Nyob rau sij hawm nag hmo kuv saib cov hneev taw los mus tsuj nag hmo, thiab uas yog tag kis no kuv rov qab tuaj mus saib mas cov hneev taw tshiab es los mus tsuj ntawd mas log laig xwb, tiam sis ua cas nyob rau zaum no ho ntsiag to li no xwb? Ntshe cov tsiaj no los yav sawv ntxov yav yuav kaj ntug ntawd lawm ntag, kav liam ua siab ntev zov. Ua cas nkawd txawm nyob nyob ib pliag zoj no, txawm hnov zoo nkaus li ib lub suab neeg hu ploj loog nyob rau puag tom nkawd qhov chaw so tuaj ntag. Thaum uas hnov ib lub suab qw ploj loog puag tom nkawd qhov chaw so tuaj, yog li no Yaj Tuam thiaj li txawm hais rau Maum Phas Soob Ntxawm hais tias, npab, ua cas wb twb tuaj deb tag npaum li no rau puag pem hav zoov no, es leej twg ho tseem tuaj mus yos hav zoov txog rau thaj chaw no, es tsaus ntuj teb nti twb tav tau sij hawm ib tag hmo no, txawm pheej hu sib nrhiav thiab hu sib nrhav niag hav zoov nuj txeeg li no, ua cas pheej tsawm hu ne? Lub sij hawm ntawd ua cas txawm cia li hu hu tuaj mus tshwm plaws rau tim dawm lawm. Thaum uas yog nkawd hnov hu meej nriav tim dawm ces txawm tuav nkaus Yaj Tuam thiab Maum Phas Soob Ntxawm nkawd ob lub npe hais tias, Yaj Tuam thiab Maum Phas Soob Ntxawm, neb rov qab los mus tsev, tsuag tsuag los mus tsev los mas Yaj Tuam. Nyob rau nram tsev koj poj niam mob mob tas zog li es kav tsij rov qab los mus tsev os. Tsuag tsuag na, neb nyob rau qhov twg lawm? Ua cas neb tsis nyob rau tom neb lub chaw es neb ho khiav tuaj mus yos nyob rau qhov twg lawm tsuag tsuag? Ua cas cia li tuav nkawd ob lub npe meej nriav nyob rau lub caij nyoog ntawd. Yaj Tuam thiaj li hais rau Maum Phas Soob Ntxawm hais tias, Ub, ntuj teb ntuj tag hmo no, ua cas cia li tuav wb ob lub npe meej nriav li no mas? Tus no tej zaum yuav tsis yog neeg lawm, tus no yuav tsum yog dab yog ntxoog dab tsi lawm. Tiam sis nws paub hais tias wb tuaj yos nyob rau ntawm thaj chaw no, ces nws txhob txwm ua tib neeg los mus hu, yees siv ua tib neeg los mus hu wb li no lawm xwb. Wb txhob teb tso, wb nyob twj ywm na. Ces nkawd txawm kho nkawd ob rab phom qoos qoos. Thaum no Yaj Tuam txheev kiag peb zaj khawv koob tag nrho, de kiag tau peb daim nplooj coj los mus so zog Yaj Tuam lub qhov muag tag nrho. Txawm yog neeg yog dab los kom Yaj Tuam pom thiab paub ntag. Ua cas hu tuaj ze zus ze zus ze zus tuaj txog ntua rau nram qab poov, tuaj txog ntua kiag rau ntawm lub poov, ntsia ntsoov teb teg tsau mas ntsaj thuav xwb. Tiam sis mas yeej tsis pom yav hauv li, tsuas pom tes tsau ntsaj thuav xwb. Yog li no lub caij nyoog ntawd ua cas thiaj li txawm hu ntxiv hais tias, Ub, Yaj Tuam thiab Maum Phas Soob Ntxawm, neb nyob rau saum koj zov poov xwb los sav, ua cas kuv hu nrov tag npaum li no neb tsis teb kuv li? Yog kiag Tuam Pheej Kuab lub suab lawm ntag. Yog li no Yaj Tuam thiaj li teb hais tias, Ub, yog li no koj tuaj ua dab tsi koj tuaj txog rau ntawm koj mas? Thaum no ces tus dab tsov uas yog txia ua Tuam Pheej Kuab thiaj txawm teb hais tias, Tij laug Yaj Tuam lauj, neb tuaj nag hmo ib hmos xwb ces yav tag kis no ua cas niam tij cia li mob mob ces qhov ciaj thiab qhov tuag ces sib npaug zos lawm xwb. Yog li no Maum Phas Soob Ntxawm neb tsuag tsuag cia li nqis los peb yuav mus tsev, nyob tsam koj tsis pom niam tij siav. Yaj Tuam thiaj txawm teb rau nws tus kwv Tuam Pheej Kuab los yog tus dab tsov hauv hais tias, Ub, yog hais tias ntuj teb ntuj tag hmo no es txawm yuav kom peb maub mus tsev thiab yuav ua li cas lauj? Ua cas yuav mus muaj mob muaj nkeeg tom thawj lub sij hawm ua luaj? Es yog li no koj ib leeg tuaj xwb los leej twg ua koj luag tuaj thiab? Thaum no tus dab tsov uas yog txia ua Tuam Pheej Kuab nyob rau hauv no thiaj txawm teb hais tias, Ub, kuv tuaj ib leeg xwb os. Tam sim no ces lig lig lawm tsis muaj leej twg khoom nrog kuv tuaj. Kuv yeej paub hais tias neb yuav rov qab tuaj mus yos nyob ze rau thaj chaw no xwb ces kuv thiaj li tuaj. Thaum no Yaj Tuam hais rau Maum Phas Soob Ntxawm hais tias, Ub, Maum Phas Soob Ntxawm na. Tam sim no mas tus hav nyob hauv uas yog kuv tus kwv Tuam Pheej Kuab hauv mas yeej tsis yog neeg li lawm, yuav tsum yog dab yog ntxoog yog dab yog tsov lawm xwb. Yog li ntawd mas wb tsis txhob nqis nawb, wb kav tsij tsom wb ob rab phom qoos qoos wb kom nws tsa tsau kom siab seb yog tus xwm zeej tus dab tsi. Yaj Tuam thiaj li txawm hais rau nws tus kwv Tuam Pheej Kuab los yog tus dab tsov txia ua ntawd hais tias, yog hais tias wb yuav nqis ntoo no mas tsam no ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo to thiab tsaus ntuj dhau lawm, es koj los ze ze rau ntawm qab hauv paus ntoo es koj los tsa koj tus tsau kom siab siab, es phooj ywg Maum Phas Soob Ntxawm wb thiaj li pom qab nqis ntoo. Ua cas lub sij hawm ntawd Yaj Tuam nkawd hais li no tag nrho xwb, txawm ncaj nraim los nram qab poov los txog ntua rau hauv qab hauv paus faj khaum lawm. Thaum los txog ntua rau hauv qab hauv paus faj khaum thiaj txawm tsa kiag nws tus tsau siab zog rau saum toj. Puas tau tau? Yaj Tuam hais tsis tau laib thiab tsa siab zog, tsa kiag saum toj puas tau laib? Yaj Tuam tias, ob, tseem tsis tau pom kev heev thiab tsa ib nyuag siab zog kom kawg nkaus npab wb thiaj pom kev nqis lawm. Thaum no tsa kiag siab ntshua kawg nkaus npab no, ua cas Yaj Tuam mam li saib kiag mus rau hauv no ntuj, tib tug txiv tsov mas txaij nraug zees ho tib tug me nyuam poj ntxoog mas zaum rawv saum tus txiv tsov lub caj dab thiab. Lub sij hawm ntawd mas tus txiv tsov hlev teb tug nplaig mas tawg paj paug npaum nkaus li yog ib teg tsau, mas ntsia tib tug plim pliaj ntus tuaj rau saud ho muab ob txhais niag tes mas khuam nkaus rau ntawm lub niag hauv paus ntoo faj khaum twb yuav luag sawv ntsug ntawd lawm los yog. Thaum no Yaj Tuam thiaj hais rau Maum Phas Soob Ntxawm hais tias, qhov no ntag lauj, nov ces tseem yog dab tsov poj ntxoog los mus hu wb lawm ntag. Yog li no tsuag tsuag tam sim no tsis qoos xwm lawm na, wb kav tsij tsom qoos qoos ces wb tooj txhij tua lawm xwb ntag. Thaum no Yaj Tuam txheev kiag tau peb zaj khawv koob tag nrho rau Yaj Tuam rab phom, muab kiag tau ob lub qe ciab coj los mus ntsaws kiag rau hauv Yaj Tuam rab phom, de kiag tau peb daim nplooj txheev peb zaj khawv koob, muab chob kiag rau rab phom swb los mus daim nplooj ntawd tu qhov twg tseev qhov ntawd. Ces nkawd tsom qoos qoos tias, npaj na, taws zoo zoo wb nqis los lawm ntag. Nkawd rau ntua ntawm qhov uas yog txaij zees thiab tus nplaim taws cig daj rhuv ntawd tsom qoos qoos tib teb phom nkig nkuav tib tsaug no ua cas thaum ntawd hnov ib lub suab tsov mas quaj laus ntxhawv nrov mlaus no ntawd nrov poog rau nram qab poov xwb. Yog li no ua ciav tsau ces tuag ntais, ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo to, tsis hnov ib lub suab sab dab tsi lawm. Yog li no nyob rau hmo ntawd, Yaj Tuam nkawd ob tug me uas yog phooj ywg, nkawd ob tug no kwv tij kwv npawg txawm cia li nyob rau saum lub lawj ntawd yeej tsis nqis li. Nkawd nyob nyob rau hmo ntawd ua cas txawm cia li ntsiag twb to tsis hnov ib lub suab dab tsi li lawm. Ces kaj ntug txoog pom kev uas yog hnub ci ntua, Yaj Tuam thiab Maum Phas Soob Ntxawm nkawd mam li nqis saum uas yog tsov ceg faj khaum saud los txog ntua rau hauv av no. Ua cas nkawd saib ob tug hneev tsov ces ntsiab ntso ho ob tug khawb ntoo nyob rau tim tsob faj khaum mas ua nws txaij zees. Yog li no nkawd thiaj li ncaj nraim ntawd txog ntua rau nram qab poov xwb, ua cas tus poj ntxoog twb poob rau ntawm ntug poov, tuag teb tug me nyuam poj ntxoog plhu liab liab ho lub txiv ntswm zoo nkaus li txiv ntswm puav nees ntag. Tuag tib tug poj ntxoog me me khaub khaub hlab nyob rau ntawd, hlwb ces dhia tag. Yog li no ua cas pom ib kab ua nws nroj mas qaug loo rau nram hav. Yaj Tuam nkawd thiaj li maj mam saib saib mus txog nrad, ob, tuag tib tug txiv tsov mas kaus hlev nyas ho kaus luas yuaj dhos daws, tuag tib pob xa ua nws taub hau ces hlwb txaws txuas lauj. Yog li no Yaj Tuam thiaj li hais rau uas yog Maum Phas Soob Ntxawm hais tias, tam sim no tus tsov no tuag lawm, yog li ntawd wb yuav ua li cas? Maum Phas Soob Ntxawm thiaj teb rau Yaj Tuam hais tias, tus tsov no yog ib tug tsov dab xwb, kav liam wb tsis yuav, wb txhob kov tso. Wb cia li rov qab ev wb cov nra no tsis tau tua tsiaj nyob rau hmo no thiab ces wb rov qab mus rau puag nraum chaw uas yog nraum lub tsev pheeb suab. Yaj Tuam nkawd ob tug no thiaj txawm cia li rov qab los mus rau puag nraum tsev pheeb suab. Nkawd los mus txog rau nraum tsev pheeb suab ua cas tus dab tsov poj ntxoog ntawd mas los tsuj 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 mas ib theeb tsam ntawd mas hneev tsov mas log laig xwb, thiab los mus phoom nkawd lub txuav ntxaij nkawd qha nqaij uas yog nqaij thais kauv ntawd, thiab ho los mus phoom nkawd tej tsev pheeb suab ua rau nplooj poob tag mas tsev pheeb suab vau tag li no na. Yog li no Yaj Tuam hais rau uas yog Maum Phas Soob Ntxawm hais tias, Kav liam lauj, tam sim no ces wb rov qab mus nram tsev nram zos xwb, rau qhov wb twb tau nra nyob rau pem tej hav zoov loj loj no los muaj dab muaj cov coob lawm, ces yog li no tsis tau luag lawm, ces twb kaj ntug pom kev huv thiab ces wb twb tau ib tug thais kauv no tau me ntsis me ntsis lawm ces wb mus lauj. Yog li no Yaj Tuam thiab Maum Phas Soob Ntxawm nkawd txawm cia li sawb sim nkawd cov khoom tsuag tsuag, ces nkawd thiaj li rov qab los mus rau puag nram zos Tsua Luv lawm. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws, nyob li Yaj Tuam ntu 215 kuv dab neeg Hmoob muab tham los xaus tseg txij li no, es peb mam li soj qab mloog nyob li ntu 216 tom ntej, yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li no peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau, sawv daws nyob zoo.